Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wan nisaa wattaqullaha tas'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah maghrib rahimakumullah, ikhwan fillah, adik-adik ingkang kula tresnani, alhamdulillah monggo sesarengan menjalankan syukur wonten ngesotern Allah Subhanahu wa taala. Inggih ngantos kalenggan dalu punika Allah tansah paring kasehatan, kesempatan sehingga kula panjenengan saged sareng-sareng salat maghrib berjamaah diperlajengaken thalabul ilmi. Mugi menapa ingkang kula panjenengan tindakaken kalebet amal saleh ingkang ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat ugi salam kita tansah aturaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, luwihipun dumateng keluarganipun, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in lan sedaya pendheripun insyaallah kalebet kula panjenengan yen kula panjenengan doaken dawuhipun Allah lan Rasulipun. Langsung kemawon jemaah rahimakumullah, materi kula nggih menika nglajengaken napa ingkang sampun aturaken kala mben nggih menika makna la ilaha illallah dalam konsekuensi peradaban. Peradaban kula aturaken menika sebagai budidaya kemajuan salah satu bangsa, kemajuan salah satu kaum. Niko naminipun peradaban. Kalau ben sampun kula aturaken wonten panjenengan peradaban Yunani Romawi kuno, peradaban Mesir, kula jenengan tasih kemutan napa ingkang kawestanan piramid atau piramida wonten Mesir. Teng mriku wonten Sphinx, kepala singa. Rumiyin kula panjenengan sami pirsa ada sebuah kerajaan yang luar biasa, Nebukadnezar, kanthi nama Taman Bergantung Babilonia wonten Babylon. Kita tahu kebudayaan luar biasa Mohenjo-daro. Begitu seterusnya jamaah rahimakumullah. Ngantos kanggenipun kula panjenengan sami peradaban sakmenika pada puncak-puncak sebuah kemajuan yang luar biasa. Kalau sampun kula aturaken bisa jadi nanti kula panjenengan ini akan menghadapi sebuah peradaban kemajuan pada titik kulminasi yang tertinggi niku badhe turun. Mila jamaah rahimakumullah, hari ini peradaban itu sangat tergantung ingkang naminipun listrik. Percaya napa mboten jamaah rahimakumullah? Sedaya nika gumantung kalih listrik. Lampu nyala listrik. Saiki pripun? Ora duwe minyak pet ya larang. Leres napa mboten? Ingkang naminipun HP nggih nek telas dicas kangge listrik. Niki rencana pemerintah badhe ganti sing jengene kompor gas diganti kompor listrik. Nek kompor listrik
voltase 450 mboten kuat didadekke 1800. Biaya bebanipun dhuwur pun jamaah rahimakumullah. Sedayanipun jamaah rahimakumullah. Rumiyin TV nganggenipun aki sudah ditinggalkan, sakniki ngangge listrik. Listrik itu ada yang namanya pun kangge tenaga energi potensial, energi yang disimpan suatu saat bisa digunakan. Contoh aki kering. Nek rumiyin jenengan pit motor, rata-rata niku nek toyonipun telas kudu ndang diwenehi banyu aki sir, kan ngoten nggih. Nek ora ndadekke akine niku cepet soak utawi rusak. Pabrik perusahaan itu memanjakan konsumen. Piye carane wong sang sudah sibuk, super sibuk, orang mengurusi aki, dibuatlah aki kering dengan sistem energi potensial, energi yang tersimpan. Kita akan dihadapkan mobil dengan mobil energi listrik. Sing jengene ngunggahke banyu, putra-putra jenengan awake dhewe ora usah ngangsu, ora usah dadak ngerek banyu ning sumur, cukup ngunggahke ngangge dap, ngangge tenaga napa? Listrik. Jamaah rahimakumullah. Kehebatan seluruhnya itu memakai tenaga listrik. Di situ ada yang namanya positron, elektron, kalau disentuhkan dia itu akan memancarkan cahaya. Termasuk Thomas Alva Edison menemukan wontenipun bulan lampu niku nggih ngoten niku. Ternyata bisa lebih terang. Luar biasa hari ini. Yen rumiyin listrik lampu TL sing panjang kasih pumutan nggih. Niku tetep teng mriku ngangge dinamo, ora ketang alit. Sing 10 watt, 15 napa kali dosa napa sekawan dosa. Saiki wis ora usum. Ngeten iki pun ngangge lampu ingkang lampu emergensi. Nek suatu saat oglangan terus nyala. Niku nggih ngangge energi potensial jamaah. Inilah sebuah peradaban. Kemajuan yang luar biasa. Kalau mau ngaturaken panjenengan pada saatnya nanti ini itu listrik habis, maka seluruh hasil peradaban itu lenyap kembali sedia kala. Mila nek jenengan ngupas fitnah akhir zaman ngantos dugi malhamah kubra, yaitu peperangan dahsyat akhir zaman, malhamah kubra. Kok Rasulullah ngendikaken nganggone tongkat, nganggonipun tombak, nganggone pedang, kok koyok zaman biyen. Padahal hari ini persenjataan luar biasa. Tidak hanya angka 47, tidak hanya dengan seten, tidak hanya dengan pistol, itu ketinggalan jamaah rahimakumullah. Saat ini tenaganipun luar biasa sekali, berondong ngeten iki satu kali putaran itu bisa mengeluarkan sampai 20 peluru. Ces. Ngoten niku luar biasa. Ananging mangke Bapak Ibu itu pada puncaknya nek saking hadis Rasulullah keterjadi peperangan Malhamah Kubra itu seperti dulu kala wis ora ana kendaraan motor tang, ana mung jaran. Mila ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajaraken dengan apa? Dengan kuda, dengan memanah. Maka ajarilah anak-anakmu dengan renang. Jazakumullah khairan. Wah, cocok banget Mas. Kalau dek wong niki diparani Mas Min nggih, Mas Antok kita lali. Wingi kula niku nderek ngaji dhisik wonten jami. Kula wonten jadwal ngisi wonten masjid nguter ailu jamaah ikhlasul amal. Mas Antok engko gak usah goleki, pokoknya sesuk jadwalku ya anu. Oh nggih, Pak. Mangkandani Mas Min gak usah goleki, aku sadurunge Isya aku engko bablas ngisi ning muter. Lah Pak Mas Min dhewe kula nembe taruk, Pak. Ket jam kalih taruk ngantos jam 5 kirang seprapat, resik-resik nyapu masjid sebelah kalih niku napa niku ngepel Mas Min bar ngarit wis Mas ora dikandani Mas Antok dereng mboten kepanggih subuh dik wong ya wis engko jadwalku
Mila ngapunten kula dewa terlambat 1 rakaat. Amargi tangga sebelah nika mantu kula niku bagian nata kursi jamaah rahimakumullah. Tanggung jawab kula. Angkut ngeten niki pun rampung alhamdulillah sebagai tanggung jawab kula tiral kula resik-resik wonten masjid. Akhiripun alhamdulillah atus terus mriki. Wangsul wonten niki dados kesel banget. Saya itu kalau dhewe sedinten niku ndelalah acara kula kathah saya itu. Dados Malhamah Kubra kathah tiang-tiang niku iki gak masuk akal loh. Hadis-hadis Rasulullah nanti peperangan akhir zaman kok memakai panah tombak kok koyok zaman bawilak zaman biyen. Ternyata setelah dikupas zaman makumullah para ulama ahli hadis mangkin iku Pak, ini kan kita itu memasuki ingkang naminipun tanda-tanda kiamat sugro kecil dereng tanda-tanda kiamat kubro. Tanda-tanda kiamat sugro itu sudah ada yang terus berjalan. Contoh diangkatnya Nabi terakhir Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu salah satu tanda. Bulan terbelah menjadi 2. Iqtarabatis sya'atu wan saqal qamar. Di saat bulan terpecah menjadi 2. Rumin kan nanti kula aturaken Rasulullah menika dakwah tiang-tiang kafir ngece Muhammad nek kowe bener rasul ya mang coba bulan iku dadekno loro pecahan dadi loro. Akal sehat kan nggak mungkin toh Pak, mboten mungkin nek kowe iso dadekke bulan dadi loro aku manut agamamu. Terus Rasulullah ndonga ya Rabb intinipun kinten-kinten tantangan kaummu sungguh aku tidak bisa apa-apa kecuali jika engkau menghendaki bagimu adalah mudah. Ya Allah jadikanlah bulan itu terbelah menjadi 2. Tenan Pak, bulan itu terpecah menjadi 2. Jenenge wong kafir ono sebagian sing percaya, ono sing sebagian malah ngece Rasulullah. Engkang percaya, masya Allah, ini kalau bukan mukjizat gak mungkin. Ini berarti Rasul benar ini. Do iman dumateng Rasulullah. Neng sing ngece ono, wah Muhammad ijan ahli sihir tenan loh. Lho atase bulan iso dibelah dadi loro, nek ora ahli sihir ra mungkin. Pripun ampun ngoten iki pripun Pak? Niki tantangan, tapi Rasulullah kalau sihir itu tidak bisa sampai jarak jauh, hanya lingkungan terbatas sihir itu pengaruhnya. Coba tanyakan para kafilah-kafilah berdagang yang nanti datang, apakah pada malam ini hari ini bulan terbelah menjadi 2? Ternyata ditunggu bener Pak. Oh iya gempar rame. Oh iya bulan terbelah itu ada apa? Lah ting mriku Pak. Akhiripun orang kafir sebagian, berarti nek Muhammad ahli sihir gak mungkin. Nyatane dari Sam ya terbelah, dari Suriah ya terbelah, dari Yaman terbelah. Berarti bener itu betul-betul terbelah menjadi 2. Akhirnya sebagian masuk Islam. Ternyata hasil NASA jamaah saat antariksa Amerika itu ke bulan, dia membawa dengan ahli geologi, ternyata ditemukan bahwasanya bulan itu pernah terbelah menjadi 2. Jadi gampangannya kados jeruk nih lho Pak. Jeruk niku diiris terus digandatke meneh. Plek. Tur niki tasih wonten batasipun. Beras belahanipun. Dia bingung, kok pernah seperti ini? Ahli astronot Amerika tan seperti itu ada seorang, yaitu orang Inggris yang mengetahui seperti itu. Tanyalah pada orang-orang Islam, dia akan paham. Begitu dia tanya, apakah benar seperti ini? Islam bisa menjawab. Oh, Islam menjawab para ulama. Diambilkan wonten Quran, Quran surat Al-Qasas iqtarabatis sya'atu wan saqal qamar. Dulu pernah sing ceritane kados kula aturke kalau wau. Tantangan Rasulullah, akhirnya bulan terpecah menjadi 2. Akhirnya penemu ini dan teman-temannya alhamdulillah atas izin Allah masuk Islam. Berarti Al-Qur'an itu luar biasa. Tantangan jamaah rahimakumullah. Sebuah peradaban yang maju
Seperti itu. Mila wonten mriki jamaah Allah. Maksud kalau mau, apakah mungkin peradaban nanti ini akan iya? Rasulullah SAW ajari anakmu untuk memanah, berkuda dan renang. Ini kesehatan yang luar biasa. Ternyata para ulama menemukan jamaah Allah. Kalau aku laturakan, kita hari ini itu baru tanda-tanda kiamat sughra, kiamat kecil yang masih berjalan hari ini. Contohnya pun kados dipun ngendikaaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayakunu fi akhiriz zaman yadfurul khamar. Dipun sebutaken dekatnya hari akhir atau hari kiamat, nanti merajalelahnya minum-minuman keras. Kinten-kinten pun kathah napa mboten Pak Bu? Pun kathah. Rasulullah nggih nyebataken, inna sayaqulu fi akhiriz zaman, sesungguhnya tanda-tanda akhir zaman itu napa? Yadharatil riba, nanti banyak ditemukannya riba. Hari ini luar biasa. Bahkan wonten hadis riwayat Ahmad muttafaq alaih nyebutaken sayaqulu fi akhiriz zaman khasfun wa qasfun wa madkhun. Qila ma dzalika ya Rasulullah? Qala idza adharil ma'azif wal qainat. Cara jawanipun kirang langkungipun Rasulullah 14 abad yang lalu sampun paring cecala. Dekatnya kiamat itu nanti kamu akan menemukan banyak huru hara. Yang kedua, banyaknya gempa dan tanah longsor, dan banyaknya perubahan muka. Perubahan muka niki nek para ahli asbabul wurud, ahli hadis, ulama wonten dua pemahaman. Perubahan muka niku bumi itu berubah. Contoh nek jenengan mempelajari kemaritiman, geografi fisik jamremakumullah. Dulu Sumatera kali Jawa niku bersatu. Karena ada tanda tanyanya. Ternyata ada anak Gunung Krakatau ingkang wonten ngandhap terjadi ledakan yang luar biasa. Akhirnya ini terus niki ambles, terjadilah niki menjadi lautan, akhirnya terpisah. Perubahan muka nek jeneng pirsa Semarang Pak, rumiyin sing jenenge Tanjung Mas iku isih penak. Unisula nggih tasih gasik. Terminal terboyong nggih ngoten niku, ning saiki kebak rob banyu. Kan ngoten to nggih. Akhirnya napa? Peta itu berubah. Nek jenengan mulai dari Rembang, Lasem, Kragan, Sarang, Bancar, Jenu, Tuban, Widang, Tuban, Lamongan ngantos Surabaya niku. Perubahan muka luar biasa Pak, panturane kok. Rumiyin kula tasih alit. Laut itu masih jauh Pak. Ning hari ini niku pun nyentuh jalan dandres niki dipun napa? Dipun tembok Pak. Kantun pasir, pas pasang niki langsung nyentuh blas. Mila sakniki dikai menapa? Pemecah ombak. Supados ombaknipun niku mboten gedhe terus pecah blas. Niku salah satu pendapat perubahan muka seperti itu. Berubahnya peta seperti itu. Ada yang kurang. Akhir zaman ini perubahan muka. Nanti kamu akan dapati orang-orang wajahnya itu gonta-ganti paling mudah. Contoh, wong wadon kepengin ben cantik operasi plastik. Nggih, diobati ngenten ben glowing, piye carane? Ya ngoten perubahan muka. Ora ana wong elek. Anake wong resik, nyatane napa? Nek HP statuse iku resik kabeh. Sebabe napa? Iso kok fotone niku diresiki dhisik dadi welok. Kan ngoten nggih? Nggih Mbak nggih, Bu. Niki wonten mbak-mbak mboten niki? Ibu-ibu teng wingking niku. Mbah-mbah sedanten. Lah anak mbak-mbak niku kan biasa, teng status niku luar biasa, perubahan muka. Jenengan nak pirsa artis-artis penyanyi-penyanyi Korea niku wajah-wajah laki-laki seperti perempuan. Niku operasi Pak, di model ngoten niku. Itulah yang namanya perubahan muka. Rasulullah ditanya,
Kapan itu ya Rasulullah? Rasulullah jawab, qala idza adharatil ma'azif wal qainat. Zaman itu akan banyak kamu temui huru hara, banyak tanah longsor, banyak gempa, banyak perubahan muka. Kalau di zaman itu sudah banyak musik yang merajalela dan munculnya para biduanita, penyanyi wedok. Pun kadang mboten ombyoan. Ini berarti sudah berjalan zaman rahimakumullah. Ini sudah berjalan. Nah, nanti jamaah rahimakumullah, peradaban ini nanti akan hancur di saat memasuki awal. Nek jenengan maos bubu masalah alfitan, nggih, kitab-kitab dari berbagai ulama niku mangke jamaah rahimakumullah. Awal muasal dari memasuki tanda kiamat besar niku seperti tasbih niku lho Pak. Marjan tasbih niku begitu pokoknya digunting terus ciblok. Sakit gambate nggih. Artinya itu cepet Pak. Setelah ini ganti ini ganti ini. Dan dari para ulama yang menguatkan nanti yang pertama kali muncul itu apa? Kabut dukhon. Itu 40 hari 40 malam terjadi gelap gulita jamaah rahimakumullah. Jenengan ampun mikir, gelap gulita yang dahsyat, hawanya panas, orang-orang kafir nanti banyak yang menjerit, orang-orang munafik banyak menjerit, mriki pun kulit melepuh seperti orang yang terbakar. Mangbayangi 40 hari 40 malam gelap, jenengan mirsani tangane dhewe ngasih ora katon. Jenengan sakit bayang ke jamaah rahimakumullah. Ini hadis Rasulullah. Begitu dahsyatnya dukhon. Lah di saat adanya dukhon inilah nanti seluruh akses kemajuan sebuah bangsa itu hancur semuanya Pak. Sing jenenge internet, sing jenenge satelit itu hancur karena kembali kepada semula. Milo ada seorang ulama, seorang ustadz yang terkenal akhir zaman, Zulkifli Muhammad Ali, menyarankan kalau bisa rumah-rumah orang muslim itu supaya membuat sumur seperti dulu, sumur saking bis utawa boto. Sebabnya nanti saat listrik wis ora ono, sanyo-sano dap-dapen jenengan wis ora kanggo, ora iso. Padahal iku nganggone sumur artesis. Rak sumur bor toh niku isane mung ngono. Lah nek nangke listrik gak ono sekali napa? Niki salah satu lama. Dan jenengan mboten sah mikir wah kapan? Wallahu alam bi shawab, enggak tahu. Karena saat itu Pak 40 hari 40 malam. Dan bagaimana keadaan orang-orang mukmin? Alhamdulillah Pak. Keadaan umat mukmin itu terlindungi. Panas-panas Pak, tapi dia tidak sebagaimana orang-orang kafir, orang-orang munafik. Masih bertahan. Dan di saat itulah jamaah rahimakumullah, setelah kabut dukhon hilang kembali seperti semula, jenengan bisa membayangkan Pak, panas yang dahsyat seperti itu, semua kemajuan hancur, jenengan boten menemukan tanduran, semuanya sama mati. Sumber mata air tinggal sepertiga, Allah menurunkan hujan juga begitu. Mila ngantos dingendikaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat seperti itu, tonggo karo tonggo Pak, mung hanya karena sepotong roti tegel Pak, tonggone dipateni mung rebutan sepotong roti. Padahal saiki roti jagung kaya wis jelek. Terus napa mboten? Lah kula winginane iku untuk jagung terus, rotine wis padha wae. Delalah aku nunggu-nunggu mbok roti widoro, saiki ra ono roti widoro, jarang. Nek roti widoro diparengke kulkas kan terus piur ngoten Pak nggih. Ah rotine roti biasa.
Waduh. Hari ini Pak, nanti setelah kamu dukhon jenengan seperti itu. Dan bisa seperti itu, bagaimana pertolongan Allah terhadap orang-orang mukmin? Niki penting Pak. Bismillah. Kulo nelak tenan Pak, kulo empet nih panas lho telas. Alhamdulillah barokah sing paring niku seger banget. Gorokan garing nelak ombe seger masyaallah. Nikmat. Insyaallah. Mangsul jam rahimakumullah. Di saat mangke tetanduran wis ra ono, hewan-hewan sudah mati, Pak. Golek pangan angel Pak, sehingga orang yang punya roti kulatur ke wong sak potong oyo-oyoan tanggane njaluk ora entuk ngasih dipateni hanya sepotong roti. Di saat itulah tidak ada makanan, maka Allah memberi pertolongan. Makanan bagi orang mukmin itu apa? Zikrullah. Zikir jamaah rahimakumullah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Dengan keyakinan ya Allah, berilah makanan, kenyangkanlah perutku ini ya Allah dengan zikir ini. Subhanallah, karena sudah tidak ada apa lagi jamaah rahimakumullah. Maka di saat seperti inilah orang baru menyadari begitu hebatnya, tangguhnya pertolongan Allah kelihatan di saat orang-orang yang masih memegang teguh dengan keimanannya. Nah hari ini jamaah rahimakumullah jenengan mirsani wong iman malah banyak didiskriminasi, banyak ditekan jamaah rahimakumullah. Kan ngoten to nggih? Tapi benjang orang beriman banyak tiang neko ngantos nyuwun sewu jamaah rahimakumullah. Karena goncangan yang dahsyat seperti itu ngendikan Rasulullah sampai banyak orang, ya Allah, alangkah enaknya saya itu mati seperti orang-orang yang sudah dikuburan. Saking beratnya Pak memikul tanggung jawab hidup, saking sulitnya itu banyak orang, ya Allah, mbok aku dimatikan, mbok aku mati koyok ngono kuwi ora mikir meneh. Seperti itu jamaah rahimakumullah. Tapi jenengan yakin dengan iman jenengan dengan zikrullah Allah akan mengenyangkan perut jenengan. Wah kok mboten masuk akal toh Pak? Masuk akal. Kok sakit masuk akal pripun? Kula aturaken contoh kasusipun Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus alaihi salam menika nalikanipun piyambakipun dimakan oleh ikan ingkang gedhe, nek wonten tafsir disebutkan ikan paus, ikan nun. Di dalam perut ikan Nabi Yunus zikrullah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ora ana sesembahan kejaba mung Allah yang berhak disembah. La ilaha illa anta subhanaka, maha suci Allah, ini sesungguhnya kuntu minadh dhalimin, aku telah menzalimi atas diriku sendiri. Amargi Nabi Yunus niku saking setengah niku jengkel kalih kaume didakwahi ku ngeyel, kandhanane ngangel. Terus Nabi Yunus akhirnya ya wis, nek kowe ra gelem tak dawuh wis tak tinggal wae. Ternyata Allah memberi pelajaran. Nalikanipun piyambake meninggalkan umatnya, meninggalkan niku masyarakatipun, dekne langsung teng laut, lelah keadaan laut goyang, ini harus diundi ping pisan namane Nabi Yunus. Semua penumpang serempak, jangan, ini orang baik, jangan mbok yang lainnya. Diundi meneh metu meneh sampai 3 kali. Nabi Yunus sudahlah, memang ini harus sayang loh. Terus Nabi Yunus dicemplungke teng laut, terus dimakan ikan nun atau ikan paus. Di dalam ikan seperti itu 40 hari 40 malam dalam tafsir.
Dia tidak makan apa-apa. Ternyata Nabi Yunus masih hidup dan dia masih kenyang karena apa? Dengan lantunan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mila jamare makmur ngendikane Rasulullah. Sapa wonge sing dheweke biasake zikrullah kanthi doa Nabi Yunus, samukawis apa wae masalah pacoban Allah bakal paring jalan keluar. Mangapalke Bapak Ibu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min. Ternyata rahimakumullah, Nabi Yunus itu 40 hari 40 malam di dalam perut ikan yang besar, dia tidak mati, Allah masih memberi kehidupan kenyang. Dan besok saat memasuki kiamat kubra, saat tidak ada makanan lagi, orang-orang mukmin dia dengan enaknya dengan zikrullah dan Allah memberi pertolongan. Mila monggo jamaah rahimakumullah, sinaosa awake dhewe ngerti kiamat kapan, biasakanlah itu sebagai amalan harian. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih? Ora ana rugine nek awake dhewe niku sering zikir. Karena zikir itu apa? Alladzina amanu wa tatma'inu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'inul kulub. Lan wong-wong sing dheweke gelem zikir marang Allah, atine bakal tentrem lan weruh. Kanthi zikir marang Allah, atimu iku iso tentrem. Yen panjenengan Pak dalam keadaan galau, gelisah, goncangan pun sedaya panggesangan jenengan ku kok wonten pacoben ingkang jenengan bingung rasane ati sumpek basane. Pirsa Pak, atine sumpek. Pirsa Bu, ati sumpek. Wis ra iso mikir pokoke ana iki mung ya Allah, saking beratnya ujian cobaan mbok menawi. Nate Pak, kula gadah kanca, kula nggih takziah, istrini pun ngelahirke, anaknya lahir tapi dalam keadaan juga rentan, ning ibuke sudah meninggal dunia. Insya Allah mati syahidah karena melahirkan anak. Kula kalih kanca kula niku teng makam, begitu niki dereng rampung, untuk kabar Pak, innalillahi, putrane jenengan di rumah sakit nggih nyusul ibuke. Piyambakipun innalillahi ya Allah. Piyambakipun ngenten niku kula tampani Pak. Plek, sabar Pak, sabar. Ya Allah ya Rabb, sabar ya Allah. Astagfirullah, astagfirullah. Hanya hitungan dalam satu hari dia ditinggalkan orang yang dicintai, seorang istri dan bayinya. Niku pikiran orang-orang iman Pak, masya Allah. Nyen pirsa, gara-gara BBM sing viral wonten medsos kali, seorang ibu meracuni anaknya. Masya Allah Bu, orang kalau nggak iman itu ngeri. Di putrane kok nggih gangsal sing litelu wis gede-gede, sing loro sih cilik-cilik Pak. Nggih nek dari foto ngoten, nek ukuran kula nggih umur sekitar 2 tahun 4 tahun lah. Ibu-ibu niku nyuwun sewu karena BBM naik, kakungipun penghasilanipun ora nambah. Biyen wae utange urung iso tutup, saiki golek pangan malah angel. Kok ngambil jalan pintas Bu? Anakipun dipun racun sing kecil, terus piyambakipun gantung diri, terus kali HP dia pun langsung voice neko pesen, Bapak, aku sudah tidak tahan menanggung beban hidup yang semakin hari semakin berat. Maka anak-anak kecil ini aku sengaja racun, dia belum berdosa. Biarlah anak-anak ini nanti menjadi ahli surga, biar nanti akan bersama Bapak. Kalau pada saatnya Bapak sudah dipanggil di hadapan Allah, biarlah saya seorang ibu menanggung semuanya ini karena saya tidak tahan. Kasihan anak kecil ini,
Dan jalan yang aku panggil adalah saya harus bunuh diri, gantung diri. Di video Pak, bocah loro niku ning kasur ngeten iki dikemuli, terus ibuke ning sebelah gantung diri. Kula ngantos ya Allah. Ora dulur rasana ora tangga iku nek luar Jawa. Ning kula niku ya Allah teng mriki niku kaya diurut-urut kula ya Allah. Seorang ibu gantung diri di sebelahnya anak yang tidak berdosa namung ngeten iki kalih jamarimakumullah. Masya Allah. Orang-orang yang di atas sana tidak paham bagaimana orang kecil beratnya menanggung ekonomi. Mungkin bagi mereka naik segitu gak apa-apa, tapi awake dhewe sing tempe biasane 500 mundak 2000 telu saiki mundak 1000-an. Iku ya krasa. Ngantos tanggi kula, "Bule, niki mboten 1000-an." "Mboten tekan, Pak. Nggih kula undhake 500, Pak. Nek rumiyin 2003 sakniki 2500. Arep dadekke kok 3000 niku mboten tekan ati." Orang kecil masih berpikir, Pak, mesake. Padahal semua barang itu naik. Masya Allah. Orang kecil tuh bisa merasakan nek wong-wong dhuwuran niku nyuwun sewu jam remoko ora tahu rekoso. Masya Allah. Mila kula kan sering matur, berhati-hatilah kalau memilih pemimpin, berhati-hatilah kalau memilih wakil-wakil jenengan. Kalau dia bukan orang yang pernah di bawah, orang ngerti rekasane wong ngisor. Malah nek perlu jenengan dimiskinkan. Kenapa harus dimiskinkan? Engko nek wancine pilihan ben gampang jenengan disogok. Karo gelem 200 tak weni 300 gemregelan. Lali. Putra jenengan telu Pak Bu 300 ping 5 1500. Sip. Raruwah. Engko nek wis nek kono ora iso mewakili suara jenengan. Jerih payah jenengan tangis rakyat tidak tahu dia. Yang penting dia hasilnya gede, mendapat tunjangan besar. Besok akan lagi ngumpul ke duit meneh. Engko jenengan dihapusi meneh, weni duit meneh, gelem meneh. Yang salah siapa? Rakyat sendiri. Mila kula matur, jangan mengulangi kesalahan yang dulu sudah pernah dilakukan. Dasar Pak saniki. Coba jenengan memang pirsani winginane mundak pertalit dari pinten 6.750 nggih. Oh 7.000. Lah nggih jadi 10.000. Kalau dulu naik 200, 300 lulu ramin. Ini naik langsung 2.000 lebih Pak, dasar betul. Niki durung nate mangke niki nyon sewu naik Oktober sido dadi naik lho listrik. Dan rencananya pun mangke gas juga akan dinaikkan. Wallahu a'lam bishawab. Nggih niku lah. Sebuah peradaban jamaah rahimakumullah menutup kajian telu niki. Kemajuan sebuah bangsa nek mboten linambaran iman dan takwa, maka semuanya orang kecil akan menjadi bulanan. Yang kaya semakin kaya, yang miskin semakin miskin. Ning kula pesen, apapun profesi jenengan, seberapa Allah hari ini beri rezeki penjenengan, entah jenengan pendapatan besar, kecil atau kurang, tetaplah kita menjadi hamba-hamba Allah yang selalu optimis, hamba-hamba Allah yang mempunyai derajat tinggi karena keimanan kita. Kita nggak usah silau dengan orang-orang seperti itu, tidak usah silau. Biarlah, bisa jadi itu hanya istijrat. Allah malah ngelulu marang wong-wong kuwi. Meskipun hari ini kita rakyat, rekosane masya Allah. Sering kula aturaken wonten Ali Imran 1:39, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah pesan, jangan kamu merasa lemah, jangan kamu bersedih,
jika benar kamu orang-orang yang beriman. Pak Bu, orang-orang yang beriman, apapun yang terjadi, masa apapun, kita akan punya pegangan yang kuat. Karena apa? Kita masih punya Allah. Sampai nanti memasuki kiamat kubra sekalipun, orang-orang kafir munafik menjerit menangis, dia kena dahsyatnya Tuhan, tapi keimanan kita, disitulah Allah menolong hamba-hambanya. Dan pada puncaknya hari ini jenengan jadilah mukmin hakon. Kalau tidak mukmin hakon, akan muncul munafik hakon. Kuat matur, itu tinggal pilihan panjenengan. Karena hari ini orang-orang yang beriman itu godaannya, cobaannya lebih dahsyat, luar biasa. Tapi kalau nanti zaman sudah memasuki situ, Allah baru memberikan sebuah kemuliaan, pertolongan yang itu tidak diberikan pada orang-orang kafir, orang-orang munafik, apalagi orang ateis. Allah hanya menolong hamba-hambanya yang selalu dekat takarub kepada Allah. Dalam keadaan apapun saja dia selalu ingat kepada Allah, baik dalam keadaan sehat atau sakit, baik dalam keadaan kaya atau miskin, baik dalam keadaan dia itu orang yang terkenal atau biasa, baik dalam dia punya jabatan atau hanya rakyat biasa. Selama orang ini dia itu selalu berpegang kepada Allah, Allah akan menolong hamba-hambanya ini. Maka terjemahan imakumullah, subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.